Buat kamu yang cari keyboard Halifax tapi mau ada L-Pro-nya, keyboard ini bisa banget jadi opsi buat kamu. Ini dia, Akko 5087 V3HE dengan tampilan layout TKL dan Akko 5075 V3HE dengan tampilan layout 75%. Keyboard Halifax ini memiliki desain yang clean dan modern dengan plastik case yang kokoh plus knob di Akko 5075. Keycapsnya juga keren nih dengan Akko Gradient Hybrid Transparan keycaps kombinasi PBT PC transparan dipadukan dengan sound facing RGB per key dan side RGB yang bikin tampilan keyboard ini jadi makin keren. Dengan switch Astro AIM, keyboard ini punya akurasi yang baik dan stabil, serta fitur Halifax yang lengkap yang bisa kamu konfigurasi di web driver Akko. Dan koneksi wired USB memastikan stabilitas maksimal. Jadi, buat kamu yang pengen punya keyboard Halifax dengan extra case, dua keyboard ini bisa banget jadi pilihan. Dapatkan hanya di Rumah Keyboard dan Rumah Gaming sekarang juga.